Zoux cing-jaa se dorn, se ninh dorng ziepc betv hlo. Gorngv gan jienv hnangv qiemx zuqc sieqv, qiemx zuqc sieqv, aengx sieqv se nyei biangh nquai nor, huotv in aengv. Se daaih mingh gorngv maaih norm eix leiz maah, norm eix leiz nor, yie cuotv daaih nor, daux nor hnyangx daux nor, hnyangx jangx nquai, miev zungv nquai biangh. Ndiangx nor se nquai, ndau biouv se nquai biangh, mienh se aengx nquai eix. Nor se mingh gorngv nor se mingh domh nzoih, i dauh naamh congx nyunc-nyunc nor se mingh, gunv se mingh yietc zanc naaic se naaic mv maaih norm daux leiz se oix zuqc ninh gorngv buatc lungh mv maaih mouc, se mv haih duqv mbiungc, njiec ndortv mv haih duqv mbiungc. Aengx deic njiec mbuo mienh maanh 12 fingx, haaix dauh wuov longc auv longc nqox se mv maaih muic se gauh maiv duqv cien. Mbuo naaiv biauv ih hnoi mbuo se bieqc naaiv gaengh zaangv hnyangx mbuo nyeic hlaax. Zih hlaax mbuo mingh lorz duqv haengh muic daaih mingh lorz duqv naaiv dauh baac deic, naaiv Faatv Naaic mbuo nyei, Ziuv Faatv Naaic mbuo nyei sieqv, lorz duqv Ziuv Faatv Naaic mbuo nyei sieqv nyei ninh gaengh daaih, mbuo lorz haengh muic lorz duqv ninh gaengh. Nzuonx daaih dorh mingh bun guaih qauv bun saeng, tin mbuo dorh i dauh nyei saeng daaih gapv horqc bunh, tong sou horqc bunh ziex buonv. Gapv jienv se puix duqv, puix duqv zaangc bienh. Da'yietv se mbuo gapv naaiv huonh in puix duqv nor se aengx mangc cuotv nqa'haav. Mangc naaiv yietc buonv sou dorng nor se naaic zungv dorh dorngx gapv duqv, yaac mv maaih kuei, yaac mv maaih laanh kuei zuqc laanh wuov hlaax nyeic zungv. Ninh gorngv zih hlaax dorn se ndau wuov kuei zuqc nyeic hlaax sieqv fai nor, ninh mbuo buangh mbuo jaeng duqv kuaaic nor dorng, jaeng duqv nor dorng daaih mbuo cingx daaih gapv duqv huon, mbuo cingx daaih domh mienh, mienh mangc sou dauh fun-saeng tingv mangc liuz mangc duqv hnoi longx aqv. Mangc duqv mbuo daaih gapv duqv cai-doix longx, ninh mbuo nyei dorh guaix longx, hnangv cingx daaih mingh caangh laangh. Mingh caangh laangh domh mienh, domh mienh se domh nzoih dongh eix hnangv mingh aengx mingh heuc dauh guaix qauv fun-saeng cingx daaih aengx zorqv tong-sou daaih, nor huaang liqc naaiv yangh liqc daaih, hnoi cuotv mbuo nyei i dauh nyei naaiv njiec dingc nyei hnoi. Naaiv njiec dingc nyei hnoi se saauv naaiv ginv zouh mienz baengh dingc ziepv porx mueiz kuaai cenh ziangh, naaiv se saauv naaic nor nyutc ginv. Zin yie se ginv yie yienh suqc huv, lorz yie ginv mauv mauv suqc tuix. Saan yie se ginv sin sin suqc longh, uv yie ginv uv suqc maav, luv yie ginv weiz weiz suqc yaangh, qiex yie ginv sien sien suqc houh, baac yie ginv youv youv suqc giv, jouv yie se ginv cuotv cuotv suqc gouv, si yie ginv haaix haaix suqc zuqv, si yie se ginv zuqv zuqv suqc hauz, si lorz yie ginv cuotv cuotv nyei gan naaic gengh japv. Haav zanc mbuo gorngv duqv sic jangx, mbuo gorngv duqv muangx duqv siev nor, duqv nor, wuov, nor njiec dingc hnoi, ziangh hnoi, dingc hnoi se longc deix hnoi aqv. Ninh maiv gunv ndau wuov sien youz, zeiv cauv yienc muangx zanc zeiz aqv, ninh maiv gunv. Naaiv se gunv guinh haav zanc horpc naaic njiec dingc hnoi ziangh hnoi, mienh se mingh njiec dingc liemh nziex congx daaih bun jienv aqv. Bun jienv nor se gorngv cing-jaa doix jai, yietc sorng jai dauh maanc zaanv se mbuo gorngv sic mienv waac se yietc sorng jai dauh maanc zaanv, yietc sorng siuv wuov se yietc doix jiem. Yietc sorng jiem nyaanh zoih baeqc nor se yietc doix jiem. Yietc doix jiem. Mbuo naaiv yietc doix jiem nor se hnangv mingh njiec dingc jienv nor se heuc mbuo nyungc haaix yiem wuov biauv nzox, bun sorng win daaih taux se lorz yietc doix mienh, buv daaih gaux doix mingh gorngv cing-jaa se lorz gaux doix, ciangh ciangh mienh se mingh longc buv dauh mienh daaih. Aengx wuov buov haaix dauh aengx daaih nziaauc nor se ziouc wuov nqa'haav daaih hnangv. Zingh zingx mingh cuotv gauh se longc buv dauh mienh fai beiv dauh se zoqc. Buv dauh beiv dauh se ninh maaih ziex doix nyei oc. Maaih doix mingh gorngv duqv mingh taux wuov se bun jauv-in jiex leiz bun nor biauv-ziouv, yie mbuo daaih nyauv biauv-ziouv. Yie mbuo hnamv daaih nyauv biauv-ziouv nor daaih gorngv siev yie mbuo zoux gong. Mbuo bun jienv in nor se biauv-ziouv gorngv, O, wuov, mbuo nyauv yie mbuo duqv nyauv buoz, domh nzoih naamh nyouz hlo orn jaa hnangv mv gamh nziex. Nor hnangv mbuo cingx duqv biauv, mbuo cingx daaih zorqv naaic wuom hnyouv jienv nor biauv nzox, mbuo cingx daaih daix naaic faix jai daaih. Daix ziangx mbuo zorqv mbatc jienv ndau, mbatc jienv naaiv ndau domh ting lorqc nor se mbuo cingv biauv sieqv bung nyei taaix zouv nzuonx daaih. Ndoh jienv naaiv zorc mienv nor se hnangv yie zungv gorngv dorngx dapv, mbuo naaiv gorngv cingx jaa gouv. Dorngx dapv nor se gorngv siou-kiev louc jouh zingh gitv, jouh zingh gitv puix mengh hungh, yietc zaangv suiv yienh. Biaa bui ninh koi zanc koi ziouv bui liangx hoh bungx haav maaih diuv nor se yietc sorng jai dauh buatc zaangv, yietc sorng siouv wuov, yietc sorng jiem nyaanh zaaix baeqc, daaih njiec dingc hungh kuaa nyouz zaangv, zaaix oqv fioux kuaa ziangh dorngh, yiem biauv se fioux kuaa se ziangh dorngh. Aengx cuotv ga'nyiec gauv se maaih jiex suang jiex ndoqv zungv mbuo huv mienh daaih dingc jienv mbuo se maaih gauv maaih jouh jiex, cuotv nyiec se fioux louc ziangh jiuh nor. Hnangv mbuo gorngv liuz naaic nor, mbuo se gorngv naaic zorc mienv nor se, dorh mbuo gorngv naaiv hitv se weic naaiv hnangv benx mbuo naaiv biauv nyei nqaai yaac daaih ninh mbuo naaiv. Mv dauh suang nyei se Baaux Waangc, ninh nyei sieqv mienh louc zioux mienh, se gorngv Baaux Waangc Cai Zong, Zioux Sic Soqv Yungz naaiv daaih yietv baeqc kuaang, ninh dorng ziepc betv, ninh go ziangv daic, diuv qiemx ih yaangh yietc doix longc doic yietc sorng. Cai maaih haengh muic mingh taux naaiv Wuov Haanh mbuo cing-jaa nor se, ninh faaux mbuo se heuc Faanx Naaiv, Ziu Faanx Naaiv, aengx gunv yietc Cai Zong se, auv se dangc, Sun Mbuonc Gorx nyei sieqv, se dangc sic sorqv yungz da'yietv hungh kuaaiv nyouz zaangv. Aengx ninh go ziangv daic huotv in hinc aengv nor se ninh se daaih cai maaih haengh muic, biauv-ziouv naaiv Baaux Waangc wuov cai maaih haengh muic. Mingh taux naaiv Ziu Faanx Naaiv jaa muonh dauh nzaangc muonc wuov Ziu Faanx Naaiv Cai Zong, dangc sic sorqv yungz deix hungh kuaaiv nyouz zaangv ninh gaeng buonv nzaangc wuic nzuonx jaa muonh dauh zaangc, mingh sorqv cingv guaih qauv fun-saeng, naah zorqv cien nien tong sou, tong sou horpc bunh ziex buonv kuaai daaih yuoqc puix duqv, cingx daaih i maengx hoc mouz domh mienh, cingx daaih caangh laangh ov nyungc aqv, mbuox nyei dorn zungv hlo qiemx auv yie mbuo nyei sieqv, sieqv qiemx nqox, domh nzoih, domh nzoih nqoi eix daaih lorz nor njiec dingc hnoi, mbuo cingx daaih mingh taux gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih guinh hneiv mbuo cingx daaih mingh lorz mbuo sai mienh hnangv jiex gorngv nor, lorz sai mienh daaih cingx daaih mangc sou, lorz duqv nor njiec dingc hnoi nor, ganh nor wuov, nor njiec dingc hnoi ziangh hnoi caux dingc hnoi daaih ninh lorz duqv daaih nor se ninh cingx daaih aengx mingh mbuox muoz-doic, dorn bung nor se aengx lorz ziex dauh daaih caux jienv mingh zoux gong, aengx sieqv bung oix zuqc gorn cien, haaix dauh ninh muoz-doic, haaix dauh muoz-doic nor se dorh zoux daaih guanv nzengc daaih, zuqc gaengh guanv nzengc daaih nor, daaih taux caux nyanc hnaangx, mbuo se naaic se jiex fiuv-leiz, fiuv-leiz mingh njiec dingc, yietc doix jai, yietc doix nyaanh, yietc doix jiem daaih njiec dingc. Hnangv mbuo heuc ong-taaix gunv jienv, jiu ong-taaix gunv jienv, gunv jienv, mv duqv bun nor, duqv bun mienh gorngv waac huv, yaac duqv bun ninh mbuo benx zeqc benx naanc, bun ninh mbuo mingh taux lauh zungv gauh zungv njang. Mingh yangh taux haaix bouc zungv cong-cong se naaiv zanc mbuo sieqv mienh cong biangh aqv. M'nqorngv yie zueiz jaa se fioux kuaah ziangh dorv, naaiv fioux biangh se ziangh biouv maah, ziangh biouv ziangh joih. Se ninh mbuo mangc gaax njiec dingc ndaauv fai nangv wuov zanc hnoi nor se mienh maiv gaengh maaih liuz bieqc nyei ziangh hoc, wuov zanc se daav saax nor haaix nor se weih naanh nor mienh se gorngv ziangh yietc hnyangx uix jaiv uix dungz zoux zorng jaav daaih zingh uix saeng-kuv daaih mbuoqc nyaanh mbuoqc zingh daaih zingh jaav. Ih zanc naaiv zungv mienh maanh zoux gorx nor se yie mbuo youh mbuo guai nor, yie mbuo jiv guei mangc gorx nor wuov saax hueic nor, geh i nor haaix nyungc zungv njaaux duqv mienh guai daaih, ninh mbuo ganh lorz, mingh lorz buatc naaiv kuv an nongc aqv. Ninh mbuo ganh maiv guai mienh gox mienh, guai jiex zinh ndaangc mienh gox mienh ziex yiemc, mbuo qauv jiex ziex yiemc. Se yie gorngv ziangx nor ninh mbuo cingx daaih aengx taux hlaax baav nyieqc nor, dauh sieqv ziouc dingh maaih buatc naaiv cong, cong cong naaiv duqv ziex deix houx nor, gih ziex meix deix houx zungv Cong Sem ninh mbuo tiuv wuov, ninh mbuo yaac gorngv heuc Normh Ziouv nyungc naaiv gauh loic. Buatc hnangv nor biangh zungv nzueic nor ganh wuov, ninh mbuo nyaih normh haaix nyungc zungv liepc ganh mangc buatc ninh nyei eix yauc nor se hitv domh mienh se daaih mangc buatc nquenh hneiv nor se daaih mingh lorz. Mingh lorz ndau wuov guai-qauv fin-saeng daaih se aengx mangc nor zinh jaa hnoi. Mangc duqv nor hnoi daaih nor se hitv se daaih 15 hnoi nyungc. Mangc duqv hnoi 15 hnoi nor se zuqc dorh fienx cingv. Cingv, dorh deix fienx naaiv, deix fienx se diu muiz mienh nyei nor, domh mienh nyei nor, aengx cing-suiv nyei nor, faanh fin-saeng nyei nor, aengx mbuo mv biauv mienh nor. Mv biauv nor se biou daaih, kuv kiv biouv fienx se zuqc biou nzoih mingh. Biou daaih an nangc nor mbuo mienh bieqc. Zorqv hungh buov yienh, zorqv buov yietc zungv se maaih biaa norm fienx. Biaa norm fienx bun jienv naaiv ong-taaix ov, yie mbuo naaiv zuqc se gaeqv aqv. Yie mbuo naamh nyouz gorngv duqv wangc daaih, gorngv sieqv mingh dingc sieqv daaih kuv congx duqv cuotv biangh daaih. Ninh mbuo biux gauh ziangh jouh daaih. Daaih yie mbuo hninh zuqc cingv cing jaa, kuv mangc duqv hnoi daaih cingv jaa gorngv mbuo liuz ong-taaix. Ong-taaix se daaih tengx mbuo lorz noic dorn. Haaix nyungc ninh gorngv zaangh, haaix nyungc naaiv zungv tengx yie mbuo, ninh mbuo zungv oix naaiv gorngv mbuangz dauh dorn nquenh hneiv aqv. Naaiv ninh mbuo dorn daaih zong zouv gorngv mbuangz daaih yungz kuv dorn kuv mbuangz, kuv fun kuv faqv. Daaih nzipc zong nzipc zouv nor gorngv juov ndongc maanc doic se mbuo zungv la'sic oix nor se mbuo cuotv kaqv mbuo goux jai-dungx naaic. Goux jienv jai-dungx aengx maaih haaix nyungc baengc zingh maiv taux nor mbuo haih zoux nor se nor dorn-mboqc nor daaih. Ninh se an jienv nor mbuo se aengx mingh cingv domh mienh nyei fienx nor se maiv zuqc an nor mbuo fanh ziu nor se biou ndie-siqv ga'nyiec, gu'nyuoz longc ndie-jieqv ndie-maeng yietc longx, ndie-mbuov yietc longx, yaac se biou gormx mingh. Wuov dauh wuov kuaaiv zinh wuov dauh wuov mbuo hungh diex nyei bangc, mangc bangc se liemh faaux. Nor se daaih hiuv duqv naaiv bangc naaiv se zueiz maah. Hnangv naaiv nor deix meih mv maaih nor dorng zoux ndiemc nor se meih daux mv bung yaac guei zeiz, daux mv bung guei zeiz nor se da'gaang yaac. Mbuo zuqc daux naaiv, naaiv se dauh hungh diex nqorngv yiem faaux. Daux faaux daaih duqv naaiv se nor duon naaiv mienh dieh. Naaiv baac maiv zeiz, maiv ih zanc naaiv gorqv naaiv fienx se mienh cuotv an dauh nor guaix nor dih ndau maiv zeiz naaiv. Fienx se cingv sing-suiv, sing-suiv zorqv zuqc an faaux sing-suiv mienh dieh. Bun naaiv domh mienh, domh mienh zorqv zuqc an faaux mienh dieh. Aengx ndau fanh dingc sai zorqv an faaux fanh dingc sai mienh dieh mingh. Naaic se maiv zeiz dorh mingh an ndau mbuo dorngx. Ndau se mbuo dorh mingh an jienv dieh nor mbuo nyei ong-taaix cingx daaih. Nor wuov meih mv dauh fanh dingc sai, meih mv dauh biauv-ziouv mv dauh ong aqv, zuqc mingh zoux sing-suiv loh. Zuqc mingh zoux ndau wuov fanh dingc sai aqv. Ninh mbuo gunv maaih fienx daaih cingv jienv aqv. Aengx ngaih gaax naaiv zanc yie mbuo zoux sai ong nyei mienh. Maaih norm fienx aengx caux jienv yietc gauv mingh caux ndau domh mienh nor 15 hnoi cingv aqv nor se wuov hnangv yie mbuo se zuqc juov taux norm fienx taux ziangx. Zoux liuz mv dorngc sing-suiv yie mbuo se duqv zoux gong, duqv mingh zoux sai. Yie mbuo nor se yie mbuo caux biauv-ziouv, yie mbuo heuc biauv-ziouv bun sorqv in yie mbuo daaih dingc jienv yie mbuo duqv. Maaih nor ziangh maaih naaiv se mbuo mienh naaiv, ninh gorngv bung jangv gunv mienh camv gunv se naaiv zoux sai zipv mienv mienh zoqc, se zuqc nzaeng norm ziangh hoc laengz nqa'haav ndin. Maiv zeiz gorngv se mbuo laengz jienv naaiv nor, maiv laengz nor fienx se maiv guei dingc wuov naaiv se mbuo gorngv yietc laanh mienh nyei nyaah se maiv zeiz nongc biou hlauv zaengx daaih. Se ndungx nor wuov zanc domh mienh bun mbuo nyei nyaah gorngv waac nzunc se gorngv jiez zinh, zuqc zunv coqv, mbuo laengz jienv, corc in mbuo zungv coqv laengz jienv mienh nyei sic aqv. Biauv-ziouv zungv maiv zuqc lorh. Taux ziangh hoc mbuo guei daaih tengx biauv-ziouv zoux duqv nyei gong, mbuo cingx daaih hnangv naaiv njaaux ziangx naaiv hnangv zanc njiec naaiv maaih guai nor se wuov mbuo kaaix mbuo doic jaa longx. Domh mienh nyei fienx nor se nongc ndie-jieqv biou gu'nyuoz, nongc wuov norm ziu norm biou jienv nzauv. Biou jienv nzauv, nongc ndie-jieqv ndie-maeng ndie-mbuov zungv duqv daaih ngunc gu'nyuoz gunh mingh. aengx hungh daaih liouh gauh, liouh la'buoz-ndoqv. Mbuo dorh jiex mingh jiex daaih, gaeqv gaax nyauv zuqc mv buonv zuqc aengx baix nor zuqc la'buoz zoux daaih. Mbuo naaiv lungh hnamv nyei se ih zanc naaiv cou daaih se horpc maiv duqv naaic norm fienx se daaih caux nyungc haiz gorngv fiou fienx hnangv. Lorn lorn nyorn nyorn aengx zorc i norm dorngx zungv tong taux gu'nyuoz mingh liemh, gu'nyuoz kuaaiv ndie zungv tong mingh, tong bieqc taux gu'nyuoz norm jiuv wuov mingh. Nor se leiz se hnangv ih zanc yie mbuo nor yie mbuo zungv lauh lauh naaiv se mbuo zungv maiv guaix mienh naaiv, naaiv se zoux gen zoux gouv maiv zuqc dauh dauh zoux, zoux diex zoux maac se dauh dauh zuqc zoux, taux ziangh hoc zuqc zoux, jiv hlo, auv nqox nor zuqc zoux, mbuo zungv zuqc tong gangc. Coux louz naaiv zanc naaiv baengh dangv lungh ndiev se zuqc coux louz. Mienh maiv haih gorngv waac, ziangx mingh maiv taux nor dorngx, zuov mbuo gaengh duqv joux waac nor mbuo gorngv dorngc mbuo zorqv zuqc aengx njaaux ninh goiv daaih. Goiv nzunc maiv muangx, i nzunc buv nzunc maiv muangx nor, maiv hiuv mbuo gorngv ninh zorqv zuqc ngaih. Wuov kuv njaaux ninh meih, meih zungv maiv hiuv nor. Mbuo zungv gorngv ninh. Se mbuo naaiv cing-jaa gauv nor se zungv naaic hnangv deix daaih. Hiuv mbuo njiec dingc naaiv gorngv deix fienx naaiv, nor cing-suiv nyei nor se fienx caux domh mienh, caux faanh dingc sai nyei biou fih hnangv. Mv gunv se kungx faanh dingc sai nyaanh zuqc an faanh ziuh. Aengx muic mienh nyei fienx se zuqc diex nduov gu'nyuoz se biou ndie maeng ndie siqv ndie yaangh ndie mbuov mv duqv. Mv gunv se ga'nyiec se zuqc baeng biou naaiv ndie huaanc. Nor se mienh cingx daaih mv zeiz yie gorngv liuz mbuox deix mbuo mangc mienh zoux jaa, hnangv nor zungv fienx siqv hnangv, mv maaih fienx maeng, mv maaih gengh laaih u aeqc gengh mborngv sieqv. Nor se nor, nor mbuo